to you, Nyakazisa. Shake them. Ithi Nkosi ngisize. Modimo Ngisize nthuse, baba. nthuse ntate. Ngihlanze baba. Ntlhapolle, Ngigeze baba. ntlhapise, Ngihlambulule namhlanje. ntlhapolle. Namhlanje kusihlwa. Kajeko Ngizocela ukugezwa. ke tlo kopiwa go tlhapisa. Ake ngikhulume kini. E re ke bue ho lona. Masihlanzeni phambi kaJehova. Let us cleanse ourselves in front of God. Wonke umuntu makayicelele. Everyone must. Kusasa uzolayita ikhandlela. Tomorrow Ungahambi uhambo olungaka. Ska tsamaya o Uhambele for ikenya ka- nothing. O tsamaele mahala. Zihlanze inhliziyo yakho. Itlhapolle mo pelong. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngoba bayobona uNkulunkulu. Hobane ba ya ho Modimo. Abanenhliziyo Ba nang le dipelo, ake ngitshele e re ke le jwetse. Uma niya emsamo Ha le ya altare, nihambisa imbuzi emndenini tsamaisa pudi ningazwani le sa utlwane inhliziyo igobelene dipelong tse di ko lokho enikwenzayo kuyisinengiso. Ntho e nngwe le nngwe o e Uma etsang. uza kule ndawo Ha o tla mo- uzocela kunomuntu ongamthandi la ngaphakathi uyisinengiso kuJehova. Khona abantu angiphinde Khona le futhi batho. ake ngibambe omunye. E re ke tshware o mongwe. Khona abantu abathanda ukupretenda. There are some people like to pretend. Umuntu ashaye ngathi uhamba nawe kanti akahambi People nawe. pretend as if they are with you. Uku-acta. They act. Khona abantu bakwazi uku-acta ngisho There are inkolo. some people who know how to act. Ama-actor akhona nasenkolweni. The actors are there in faith. Kuyenzeka ube kule ndawo kanti uya-acta. You may be here, but you are acting. Wonke umuntu okhona Everyone who's here, makakhulekele ukuphuma emanyaleni aphile eqinisweni. Pray that you become the truthful person. Wonke umuntu okhona Everyone who's here, makacele ukuphila ngeqiniso. Pray Uma for the uphila truth. ngeqiniso When you pray for the truth, namathongo akini ayasondela your kuwe. angels will come close. Ungahambi ulala. Don't go around Uhamba ulala yonke imbhede. sleeping in all the beds. Umuntu oyindoda uhamba uzeneka onke amashidi You are ongawazi. sleeping on all Umuntu the sheets. wesifazane uhamba You are ulala a woman yonke imbhede. sleeping on all the beds. Amahostela aziwa nguwe, omaboneni baziwa nguwe, imikhukhu yaziwa, iy'ntshebe zaziwa nguwe zonke. Quarter camps are known Khuluma by you. inyani apha. I'm telling you the truth. Take it or leave it. Take it or leave it. Kodwa bathandi ngeke uze wakho umuzi kayihlo. You will never build your father's home. Change your position. Change tsela tsa hao. Change your position. Change tsela tsa hao. Ukuze wakho umuzi kayihlo Gore o tseba ube isibusiso ekhaya. o be le Shintsha indlela ophila ngayo, shintsha indlela ohamba ngayo, shintsha indlela okhuluma ngayo. Change your position. Change tsela tsa hao. Maningi amadoda okufuze ngaba kude nempilo engabe sebayivusa imizi yobaba impilo yabo baphila impilo yamanga njengoba silapha kusasa abanye bazovuka baye epotini. Ka hosane tla be ba le ko di-tavern. Hayi ukuthi imali awuyitholi uyahola. Inkinga khona inyawo zakho zihamba wrong. Maoto a hao. Inkinga uhamba nabantu aba wrong futhi Tsamaya le batho abangana future. Batho ba senang Change your position. Change your Wafa umuzi kayihlo khona. Shwa motse wa ntate o le teng. Uyoshiyana wena ey'nganeni zakho. Tlo shiyang mo nna le bana. Uyihlo wakushiya egcekeni. Ntate o tlohetse lapeng. Wena ezakho iy'ngane uyoyishiyaphi? Wena tsa hao bana o tlo ba shiya kae? Uyihlo wakushiya ehlane. Ntate ha o tlohetse hlatheng. Yini wena ungakhiphi ihlane la uyihla kushiya khona? Goreng wena o sa ntshe hlathe, o ntse wa Khipha bana iy'ngane ba zakho uthi nama angifuni ezami ziye ehlane la ubaba ngishiya khona. Nna ke batlo nka bana ba ka ke ba sa ba ise. Sanibonani, sanibonani. Hello. Sanibonani, sanibonani. Hello. Sanibonani, sanibonani. Hello. Wothi ngisize baba. Thuse ntate. Ngisize Nkosi. Thuse Modimo. Ngisize Nkosi. Thuse Modimo. Ngigeze. Hlapise. Isho njalo ke baba ingoma. My father's song says so. Ithi uyeza. Uyeza. Umhla wokuphela. Uyeza, uyeza. Umhla wokuphela. Uyakuma phambi kwakhe, awuphambi kwakhe, noma ungathini. Ake ngikutshele. Let me tell you, Ijuba lidiza namajuba. The birds flock with birds. Kwesinye isikhathi ukuze uphumelele, Sometime when you need kunabantu okumele uhlukane nabo. You need to get over. Kunabantu aba-wrong ohamba nabo. Kwesinye isikhathi ukuze uvuse umuzi kayihlo, Ba batla ho tsosa mose wa turn around. Change. Ayisebenzi le ukuthi uthi uclever, kodwa uclever ohlulwa ukuthatha Ayisebenzi. unkosikazi. Uyaguga unankosikazi. Wa tsofala. Ayisebenzi le ukuthi uthi lokhu uthi uyisoka, Awusebenzi. uyilisoka lamanyala. Wena Siyokutshela thina umsimane. bo Dr X, Nna isoka re tlo jwetsa lamanyala ehlulwa ukuganwa livusa umuzi kayihlo. Nyala o tsosa lelapa la eno. Soka lamanyala. Monna wa o tshameka. Soka lamanyala. Monna o tshameka. Bonke aba nethemba elinjalo bayazihla bulula impela, bayalahla izono nemithwalo, nakho konke ukubabambezela. Bonke ke, bonke Abanethembe elinjalo bayazihla kulula impela, sebeyalahla izono izono nemithwalo. Ake ngikutshele mntanami. Let me tell Uyabona lo mzimba owubambayo nale ndwangu oyibamba la, Wa bona lengubo, mmele o tshwarang, lo mzimba owuthintayo, Mmele wa ka o awulali noma yikuphi. Ha o robale kae kapa kae. Unobunkulunkulu. O na le Modimo. Ubanjwa unkosikazi wami kuphela. O tshwarwa ke Kwamajola. mosadi ya ka fela. Ngathi uyacasuka uma ngisho njalo. O ka re wa kwata ke bua jwalo. Sengishilo. Se ke buile. Njengoba ngihamba la mabebamba, ungabi nomona ngoba ngibanjwa nje. Hobane ke tshwariwa. Hayi, babamba abantu, bayazi ukuthi bafunani. Ba tseba hore ba batle. Yini wena ube nomona kangaka? Wena Unomona ngisho emndenini wakini vele. Unomona le- Unokhondo lolubi ngoba kunabantu ongabafuni emndenini obazondayo. Ba batleng ko lapeng la eno. Ingakho uzozonda abantu ngisho enkonzweni. That's why o tlo Bengazange benze lutho, ba sa bazonda. etsa lutho. Ingoba unokhondolo lasemndenini. O na le ntho tsa mo lapeng. Bayayazi into abayifuna njengoba Ba bebamba. tseba se ba se batlang. Omunye uyakhuluma athi ngabamba mina ingubo, ngathola umsebenzi, ngathola O mong a imoto. re ke ile ka tshwara kobo. Athi omunye izinto zami zazimnyama, Ntho tsa ka ngabamba, Ka ngoba tshwara. kunamandla khona O na le matla a leng teng. agcinwe kulo mzimba. A kene mo mmeleng. Ngaphiwe emazulwini. Ngafiwa mahodimo. Ngeke uyithathe O ka lento. se nke ntho. Ngayibusiswa, Ka nganikezwe ihlohonolofatsa. emadlozini akithi. Ka fiwa badimo Lala. ba heso. Usucasuka uma ngithi idlozi, ngiyakubona O uyacasuka. ska kwata ha ke bua ka badimo. Ingakho ungenalutho, ngoba awunadlozi wena. That's why you don't have anything, because you don't Uphika have idlozi, yikho uhlupheka nje usesontweni. Uhlupheka Lokhu uthandaza, ulekerekeni. lokhu uthi amadlozi awekho, awunamoto, awunalutho, awunamuzi. Awuna-niks. Uhamba ukhangeza nje. O tsamaya Ingoba uphika amadlozi wakho. hobane ha o dumele badimo ba heno. Umuntu ongenawo umsamo akaphumeleli. Motho a sena altare. Mangabe umsamo wakini umnyama, into zakini zoba mnyama. Njengoba silapha sonke sizogeza imsamo namhlanje. Hlapa di Sizovula inhlanhla namhlanje. Hlobula mahlobo. Sizotha abathakathi abaphehla amanzi amnyama. Siyabaqosha namhlanje. Kuba. Hey, lalela ngikutshele kahle. Mamela kuzwe. Namhlanje ngiyaprofetha. Kajeko Ngithi lo mdliwa owavuswa ethuneni oyisipoko ekhaya namhlanje uyaphuma namhlanje. Watswa kajeko. Uyaphuma namhlanje. Watswa Uyaphuma namhlanje. Watswa kajeko. Awukikisa awukikisa ngeke uyaphuma. Watswa. Mangabe khona umthakathi njengamanje uyasha la ngaphakathi. Ha hona le mollo Ngoba bakhona washa. abathakathi la ngaphakathi. Washa. Bakhona abathakathayo la ngaphakathi. Ke ba ba loyang ka kajeko. Lalela ngitshele kahle. Ke re ko jwetse. Angeke ungenze lutho. O ka se nketse. Ngiphethe umlilo. Ke tshwere Nawe mollo. ngeke bakwenze lutho. Nna o ka Ngoba uphethe umlilo. Uphethe umlilo. Tshwere Uphethe mollo. umlilo. Tshwere Uphethe mollo. umlilo. Tshwere mollo. Yeah! Abadinga imisebenzi. Ba ba batla mesebetsi. Khulula imisebenzi njengamanje. Bua mesebetsi. Abadinga imoto. Ba ba batla dikoloi. Ngikhulula imoto Bula njengamanje. dikoloi. Wena odinga amathenda. Wena o batla Odinga ditender. ibhizinisi. Wena o batla business. Ngiphakamisa Ka ibhizinisi. emisa kgwebo. Wena odinga imali. Wena o batla tjhelete. Mawungalambi mawungasweli. O se ka Ngicela wemukele njengamanje. Yemukela njengamanje. Amohela. Nkosi yezulu nomhlaba. Modimo wa lehodimo le lefatshe. Iy'poki ey'pokayo ey'hamba nawe iy'thunzela. Namhlanje. Kajeko. Kulobu busuku banamhlanje. Suba kajeko. La uvela khona ekhaya. O tswang teng hae. Ngithumela isithunywa. Ke romela Ngithumela isithunywa. ke romela lengeloi. Emsamo wakini. Ke romela ko altareng. Lapho kusetshenzwe khona. Mo sebedisweng teng. Kwaphahlwa amanzi amnyama. Wa betliwa metsi a Ngibamba matsho. inkemba njengamanje. Ke tshwara Ngibamba inkemba lerumo. njengamanje. Ke tshwara lerumo. Ngithumela ekhaya la uvela Ke khona. romela lehaeng mo o tswang teng. Zonke iy'nyoka. Madinoka. Bonke ubuthakathi. Baloi kaofela. Obafakwe egcekeni O ba likayise. tshentshitse mo Nasemsamo. Le ko Ngithi altare. njengamanje ngithumela inkemba. Ke romela lerumo. Ngithumela inkemba njengamanje. Ke romela lerumo. Ngithumela inkemba Ke romela yasenqabeni. lerumo. Ziyenzeka ziyenzeka. Ya etseha. Baba lengane la, baba lengane la. Hey, ubani la? Baba umpopho. Who's here? Hey, ubani la? Who are you? Ubani la? Who's here? Angiyeke. Ufunani? Angiyeke. Uzokwenzani la? Angiyeke. You are here to do what? Uzokwenzani? What are you here to Ngivalile do? mina. Eh? Ngivalile. Uvalile? Azophumelela kule ngane. Ayifunda yenza lutho kodwa yaphasa. Ngizohlala nje phakathi kwayo. Wafika nini la? Lutho. Ufika nini la? Kade ngafika mina ngazukenza lutho futhi. Wenzani? Uphume kimi wena. Phuma kimi wena. Hey. Ufake ubani? Kimi. Ungena put you there? lapho. Ulandwe phi? Ufake ubani? Ulandwe kuliphi izwe? Where do you come from? Ungenaphi uthi ufake ubani la? Ubani wena? Nenzani kuye? Ubani? are you doing Nenzani kuye? What are you doing to her? Yasebenza lengane. Ngaze usenze lutho. Nalandwaphi? Where are you from? Nizokwenzani? What are you here to do? Eh? Ngizodla wena. Nafika nini la? Ungenaphi wena? Sebenza moya buyisa intambo yami. Sebenzisa moya. Hamba nobaba lengane. Who is Buyisa she intambo with? yami. Buyisa intambo yami. Wena ntambo. Awungabi intambo. Ngibopha lo moya okule ntombazane. Buyisa amafutha ami lapha. Ngophindisela emuva. Ninami imoya Wena moya. enifuna ukukhulela le ntombazane. Ele batla ho se. Niphelwa isikhathi. Mfakele intambo. Osebenza ngicela ukuphakamisela Sebenza sakho moya. siphakamisele phambili. Raise up your Siphakamisele hands phambili forward. isandla Raise sakho. your hands forward. Ithi phuma kuye. Etswa ho yena. Ithi phuma. Etswa. Uyadlala wena. Ngiyakushisa ngale ntaba. Uyadlala wena. Ngiyakushisa ngale ntaba. Angihambi la ngihleli. Ngifunani la? Phuma kimi What do you want? Nizokwenzani? What are you here to do? Nizokwenzani la? What are you here to do? Ngiyakushisa ngomzimba. Yasha! Burning you. Yasha! I'm burning you. Yasha! Burning you. Yasha! Burning you. Yasha! Burning you. Yasha! Yasha! Burning you. Ewe xa One. unamandla. Yasha. Ayinamandla burning you. xa ngiyakuvuma mina. Nifunani? Ayinamandla. What do you want? Ngiyashisa. Nazo. Burning you. Hamba. Hambani. Asihamba thina manje. Hambani. Go away. Yes. Ukhululiwe namhlanje. You are relieved. Ukhululiwe. You have been freed. Ukhululiwe. You have been freed. Ake nishaye ihlombe. Clap your hands. Ubuhlushwa yini mntanami? What was worrying you? Ubuhlushwa yini ebusuku? What was worrying you at night? Ebusuku ngathi ngiyasebenza. Ebusuku ubusebenza. Mina. Ubusebenza ebusuku. Ukhululiwe ke namhlanje. You are relieved today. Ukhululiwe You are namhlanje. free today. Ukhululiwe namhlanje. You are free today. Inkosi ikubusise ukhululiwe God namhlanje. bless you. Ukhululiwe. Le ngane ihamba nobani? Who is she? Le ngane ihamba nobani? Who is she going with? Mama njani? How are you, ma? Uhlala khona? Ngihlale eJulius EJulius. esibuya oPhongolo. Nibuya Phongolo. Yebo. Ulethele ngane. Yebo. Sebenza moya. Sebenza moya. Lalela mama. Listen. Usuka oPhongolo. You're Yebo. from Ulethele Pongola. ngane. You brought the child. Ulethele ngane. You brought the child. Izophuma iphilile. She's gonna come out alive. Sebenza moya. Sebenza moya. Moya wezulu. Moya lehodimo. Mlilo wezulu. Moya lehodimo. Kanyamba yezulu. Khanya moya lehodimo. Sebenza moya ibuyise ngapha le Sebenza ngane. moya. Ibuyise ngapha le ngane. Bring the child here. Ibuyise ngapha le Bring ngane. the child here. Don't cry mama. Ungakhali mama. Uyakhala umama manje. Uyakhala umama inyembezi. Don't cry. Lame. I will help you. I will help you Ke tla today. o thusa. Isikhalo sakho sizwakele emazulwini ezweni likamoya. Ke le tsa o di utlwahetse ko moyeng. Namhlanje ngiyaprofetha. Kajeko ke a Ngithi profeta. isikhalo sakho sizwakele ezweni likamoya. Ntho tsa hao di utlwahetse. Zonke intshaba zakho mayinyamalale. Ntho tsa hao di Mayishabalale zonke. ha di nyamele. Nengaphakathi emndenini mayishabalale. Malapa. Ngithi mina uzophumelela wena. Ke re nna o tlo tswella pele. Bethanda bengathandi. Ba rata ba sa rate. Bezile nomuthi awusoze waphumelela umuthi. Dihlare o ka se tlo sa phumella. Abathakathi namhlanje Baloi kajeko ngibagubhela umgodi ke ba epela ongenamkhawulo. mosima o ka senang. Esikhundleni sokuthi kungene wena kungene bona namhlanje. Mo o tshwanetse o kene wena o tlo kena bona. Zonke izitha zakho kuzongena zona namhlanje. Sengishilo nguDr X kayi-1. Dr. X. Uzomthola esithombeni. Owesibili uzomthola emoyeni. Thola moyeng. Nkosi Baba siyabathandazela Siyabathandazela Nkosi Baba siyabathandazela Siyabathandazela Nkosi Baba Sile ile ukukhala Sizwile ukukhala ukukhala Nkosi yami kwabalahlekile Osiyabathandazela Nkosi mabaphile. Boyisanaka amafutha ninami imoya ngiyanishisa phezu kwalo mntwana. Mama ufunda ba lo mntwana? What grade is she in? Uqedile ugrade 12. Uqedile umona lo. This is jealousy. Mona. Jealousy. Sizoyiqeda lento. We'll finish it. Mangiyisolve lento. Let me solve it. Masisolve baba. Let me solve it. Masimncede lo mama Nkosi. Nazo. Yeah. Wenzani kuye? Wenzani kuye? Ufunani la? What do you want? Ungenaphi wena? Nizokwenzani la? What are you here to do? Ufunani la? What do you Wena want? ungenaphi? Ufaka obani la? Who put you here? Nenzani kulo mzimba? What are you doing in the body? Nenzani la? What are you here to do? Nenzani kuye? What are you doing to her? Ana. Eh? Nifunani? What do you want? Sifuna yena. Lo mntwana osasemncane This ufunda child is still isikole small. kumele ukuthi asebenzele to ikusasa lakhe. She has to work for a future. Manje le moya ifuna ukumdisturba mama. The serpent wants to. Wenze kahle wafika namhlanje. You did good by bringing her today. Zonke izibopho ziyakhululwa. Thosa kaofela. Ngizoprofetha nakuwe namhlanje. Prophet owe. Lithi wenze kahle O wafika. entse hantle wa fihla. Izitha zakho zizokubona Dira tsa hao uphakanyiswa. ba tlo bona o emiswa. Bazobona kuvuka umuzi Ba tlo kayihlo. bona o eme motse Bethi wa- wenze ngani? Ba re o etse kae? Bethi uthwele kuphi? Ba re o rwele Ubatshele ukuthi ubuye uyothwala ku Dr O X. rwele ko Dr. X. Ngoba abantu bayathanda uma uphumelela bethi uthwele. Batho ba rata hore ba re ha o rwele. Ngiyanishisa la. Ke a tjhesa. Yes. Niyasha kulo mzimba. You are burning Niyasha in kulo this mzimba. Niyasha kulo mzimba. Burning in this Niyasha kulo mzimba. Buyisa Burning in intambo. this body. Ntambo futhi. Ngicela nilule nonke izandla. Nezandla zasenqabeni. Stretch out your hands. Lule izandla. Usaphi? Enhle Usaphi? Ninami imoya. Usaphi? Nginiphindisela lapha enavela khona. Tlisetsa ko letswai. Wena ntambo. Wena thapo. Mawungabi intambo O se ka wa yasemhlabeni. thapo ya lefatshe. Lo mntwana makakhululwe. Ngwana ha Faka le ntambo le izosha manje. e tlo tjha. Back to the sender. Ha e Back boele to the mo ngwana sender. yona. Oh sebenza mlo. Sebetsa moya. Sebenza moya. Nazo. Sebetsa moya. Sebenza sithuli. Sebetsa. Sebenza sithuli. Sebetsa moya. Yes. Niyasha. Niyasha. You are burning. Niyasha. Phumani. Phumani. Cast you out. Phumani. Niyasha. Nanso kuyaphuma. You are burning. Nanso kuyaphuma. It's coming out. Nanso nanso. Yes. Imisebenzi yabona. Imisebenzi yabonakala. Awushaye izandla phezulu. Awushaye izandla phezulu, awunyakaze, awunyakaze. Uyahe. Maqhawe, baba ngiyaxolisa ngisezobuya ngizobonga kahle. Maqhawe ngizobonga imoto engiyithenge ngeyi-3 zakaJanuwari kodwa manje ayikho baba. Ihambe nobaba sendlini emsebenzini. Ha, ha, awuzwe nje. And then okunye futhi engizokubonga baba, ngashonelwa ingane 2023, ingane yashona la e-creche. Bengingazi kwenzakaleni nakhona sihlale isikhathi singayitholi. So ngafika ngazala ekhaya, ngathenga intambo, ngabika la phambili ngacela intambo ngiyithenge end of May, ngo-August ngabamba isisu kunengane ezayo baba ngiyabonga. Kikiza, kikiza. Lo ala phambili uSteven okamndiko usuke eGroblersdal eLimpopo. Ngizobonga kuba prophet inkonzweni ya 7 December ngibela ekhaya. Mangihamba ngibuyele emuva bengicela imali emsebenzini. Ngingazi ukuthi izovela nini. Within 14 days mangisekhaya on the 23 ngizwe umshini sewukhala uthi imali yakho enkelile uyicelile. Manje ngizobonga ukuthi umprofete zonke izinto vela senzela zona senzekele. Nayi nge 3000 rand. 3000. Izinkulungwane ezintathu zamarandi. Ulilate. Oh. Tjhelete tseo ke ya ka mona. Money is coming. Eyami le. It is mine. Yathi ingathi awufuni nje unginika. Tjhelete tseo. Mani 3000 3,000 zamarandi. E tla mo pokotong. Straight to the pocket.